Besik tinan ida ona Ministériu Edukasaun seidauk konklui lista rekrutamentu mak-norin sira ba Eskola Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál. Tuir kalendáriu Ministériu Edukasaun, iha loron 7 fulan Abríl tinan ne'e, eskola sira sei tama ba ezame primeiru períodu nian, maibé Ministériu Edukasaun seidauk halo rekrutamentu profesór ba Eskola Tékniku Vokasionál no Sekundáriu Jerál. Tanba ne'e Diretór Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Tomás Pinto, husu Ministériu Edukasaun atu aselera rekrutamentu profesór, tanba eskola ne'e iha departamentu haat mak sei presiza tan profesór 16. Ami-nia ezijénsia se bele karik lalais liu. Di'ak liu, atu nune'e ita bele lori ita-nia oan sira sai maduru ba siénsia ne'e, atu labele ketinggalan ba dezenvolvimentu sientífiku ninian ou dijitalizasaun ninian. Ne'ebé buat rua ne'ebé mak sira la'o ne'e, ho, tanba sira kontrola, por ezemplu, sira hanorin kelas 1, sira fó hela planu de aula atu estudante sira bele eskreve atu haree ninia teoria ne'e. I orsida iha kelas 2, se karik nia oras iha kelas 2, kelas 1 ne'e kan ita iha hanesan. Entaun kelas 2 sira fó job ba labarik sira iha ofisina, iha laboratóriu. Entaun, ha'u hanoin sira la iha, mezmu iha difikuldade uitoan kona-ba entendimentu ba estudante sira atu aprende ne'e iha dala ruma ladún sufisiente, maibé ha'u fiar katak, tanba sira uza sira-nia maneira ne'ebé mak di'ak, entaun labarik sira durante ne'e aplika ho di'ak, entaun bele hetan ninia objetivu ne'ebé maka eskola hakarak. Na'in rua ne'e maka troka malu ba teoria, fila fali ba prátika ne'e, entaun sira-nia oras ne'e liu fali, ya, 24 horas, sira tama ona 48 horas fali. Tama segunda to'o sábadu sira sempre full. Ne'e automatikamente 48 horas ona. Sira labele livre, sira sempre mai oinsá para 10º ano to'o 12º ano. Aleinde ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, rekrutamentu ba profesór la fasil, tanba Ministériu Edukasaun sei esforsu atu halo rekrutamentu iha trimestrál ne'e. Iha faze preparasaun ba rekrutamentu, tanba rekrutamentu ne'e mós prosesu ida ke la'ós fasil. Primeiru tenke halo kuadru pesoál, iha tinan liubá ita konsentra ba kuadru pesoál ba ensinu báziku ho pré-eskolár, i tinan ida-ne'e ita mós haree ba ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, ita hein katak ho ita-boot sira-nia apoiu, iha trimestre ida-ne'e, pelumenus ita bele halo ona rekrutamentu ba ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, ne'ebé mak ita fó oportunidade, teste espesiál ida ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha kontratu iha 2023. Ne'e sira-nia direitu. Importante governu hatudu nia responsabilidade katak fó oportunidade ba sira. Ema lakohi tuir ka la tuir, ita labele obriga. Ita enkoraja ema hotu-hotu atu tuir sistema ne'ebé mak Ministériu Edukasaun hatuur tiha ona. Maka atu sai profesór iha nasaun ida-ne'e, dalan ida katak atu tuir, tenke tuir teste. Planu rekrutamentu ba profesór bolsa kandidatura ba ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál Ministériu Edukasaun inisia iha tinan 2024. Lamberto da Silva, GMN.